Ye serikali kubwatoka chibesa chigusira chisemi chiaborkiwa ase chiskuru au hanemono chisekondari chainse niko bono chibesa icho nonyana bo chitara bwatoka guchi ase chiskuru hemerongibere na ibere ime ye county enke ya Nyamache ekanigo kirira homorokia we University ya Nairobi na endo kurigekero kibo jumba sense mo ibunge abobasi Dr. Samuel Siringi itukoria rero koenekia gukora etaro gwikase chiabisi chisemi ime yo mucho Nyamache edikukania kumanya hege gokoreka ase chiskuru icho chitaranyora chibesa gwikachinga kechiga chinga kechicho nigo boigo haruro kubori gochasa babori koenekia nkobaira bare abana babo begiredi gikumi hekero chiskuru chinyinge chitaranyora abarkiwa begiredi ekyo anene mono heria ya Igoma egotoka sense mo yebunge yumurikito Pethuel Machini agotumanya senchire wikirana magega ya wizara ya gisemi kubwatuka chibesa chugusira chisemi chiskuru anene mono chisekondari chainse gose junior secondary nigonanya nabo chiskuru emerongibere nebiro korwase county ya Nyamache chitaranyora chibesa ichuwikira bonega chiskuru chiria chitaranyora na chiechiga ase chiward ase basi bogetaulio ndubwate skuru ya Nyantira Ekeonga Chiengu Nyaronge Nyawengi Nyabigongoru Kiongeti na Nyamatera skuru echinchiranyora Kurba Central ndubwate Nyamwale Getare Musasa Itumbe Nebigogo Nyacheki ndubwate Nsoko Enjoro Isena Kiobwoli na Tukia Mwana Masige ndubwate Liyabo nere taranyora ase Masige East ndubwate Nyambunwa na Irongo isintranyora skuru ichi ekenigo kiabetererio morokia we University ya Nairobi na endo kurige kirugu kibochumbe imebunge abobasi Dr. Samuel Siringi utara wikas chabis chechiseme mocho Nyamache richikuria rero erikomanya na seki na kugania wizara ibwatoke chibese chiri morioka litugolia rero twachira Nyamache korora abo bisaba nene begisemi ase serikali balega igasi Nyamache sababu twachira ne linga serikali njarua chibesa chiri chikoru capitation chiri chiko tumukia chiskuru abana baito basomere chibesa yonse chiarenge 44 billion chinyinge sana chiatumugoja chiskuru lakini ase junior secondary twanyolere report ga nga chiskuru jeito 22 kurusi Nyamache sub county yoka mbairi mbaranyora bese icho chia capitation so twabolire ngekora chitaiko chitanyolete omwobisa ototebiringa gentungeroke mo gosibibiriga biagerete lakini oboliri ministry nyala ko bagakosok chibese icho sense moyende nigatogire chiskuru cha gusi asokore biasa matemo manena KCSE omwako eta na kurira guchegusira asokobekemero bere aborukwa barachikomanya chikosi barachikonyaka bagokora skuru chitu njakorete biasa matemo aya form 4 chakorete buyekirage twabeire tokotebanga buyamone sabalimu sabaiboli ase ekia mwenzi ni mwagere skuru echakorete biya kuruga ega chigo chakotoa chiagerire na intokola kana biya toko batebiga umutinyu gocha iga gosonde ntojo nyale ko batokoleta abasemi abanene iga ase Nyamache gosanda onsi chitorarole abana abaito bonsi pibakole chisemi baicho baja kosomiwa nganga kibako genderera amasomo ande ujibusyo bali bako ende university to badainga nkosi kichiro bali bako ende technical college to badainga nguchi kichiro bali bako ende masomo ande onsi nditoleta abasemi bali abanene iga Nyamache tokonya abana baito bamanyanga kibako gendera ujibusyo na kubwatikana nechiskuru utanyora borkiwa begrade G10 niko Dr. Siringi aborira boiboli kwenekingo irabara abana baba chiskuru echo engana ya menture chinguru na bwatani bande be chisemi asamatanga yamo imeyanya cheke bunge yo yabubasi rimwaro ujikuru ase GTV kuru goronga abana mbaraenda chiskuru jeito je secondary ga bali ba grade 10 Igoma liyo bara chiskuru inji abegetunga abana mbaraenda etokote yawe bayitonga chiskuru jeito chonsi nchibwate bifa bisaine anjira abana bagende sibachole tukuchia abantu bakunda kungenera linga school jeito njikoma STEM. All schools in Kenya they offer STEM including including na principal endeki oyo that school offers STEM together we are prepared for that because we've been teaching science nto itinyana abana esukuru ya mabito sambe bakolege ntokieke spread eyene system ya CBE tuwali tuli abalimu yani tulifundisha walimu kwa sababu ni system mpya so kile skuru ele Kenya bige bwata abalimu
basomiri buna baguchikuoro kia bana aba STEM nigere everywhere muna bateba tafadhali mupeleke watoto shule tualia that our C4 schools sub-county schools nchibwati bane skuru bwata abana babere oyomo eyende bosa. Kuripotiria Ensoko TV kuraika boba si kaunti ya Kisii Chempethuel Machin.